建築の勉強をしているんですね。 So he knows this house will start like this, like this, like this, like this. Means there is beginning, there is a hand. 建物を建てるときに計画を立てて始まりがあって終わりがある。 In life, you cannot do something without plan. 人生の中で計画なしに何かすることはできません。 So if you don't have plan, this means you are a disordered person. もし、計画しないんだったら、もう何ですかね、ぐちゃぐちゃなんですね。 So you are a disordered person. In life, you have to have plan. 人生において、計画は大事です。 It's so important. 大事なんです。 You have to make plan to go even to travel. You have to plan. 旅行をするにしても計画がなければどこに行くこともできません。 You cannot, what they say, French say, le lendemain, you wake up early morning, oh, I will do that. ただ起きてさあ行こう、そういう感じではないんです。 You have to have plan. ですから計画が必要です。 So it's so important. とても大事なことです。 So important. You know, when you know how to planify your stuff, I'm telling you, it's difficult somebody to bring you in disorder. そして、この計画がちゃんと立てられるところで、邪魔をするのは難しいんです。 Amen. Amen. Here we see how Jesus is giving the plan. そしてここにはイエス・キリストがどのように計画を立てたかと書いてあるんです。 So he gives the plan. 計画を立てられて、 Okay. Maybe I have to go to back now. I have to go to ち back. ょっと元に戻ります I と、 want to go to back ちょっと because 元に戻りま how す he と、 give this plan. This means before this there was some hanashigata. There was some things to. They are talking something. そしてその前に話があったんですけれども、 Jesus was talking about the promise God. About the promise of God. イエス・キリストはこの神様の約束ということを話しておられた。 This means God also to save the humanity. He make plan. そして神様は人間を救うために計画を立てられた。 So God to rescue you, to save you, He make also plan. そして神様が私たちを救うために、あがなうために神様は計画を立てられたんです。 Jesus said He prepared the body for Him. そしてこの体を用意されて、 Jesus took the body このイエス・キリストがこの体を取って、 to save you そしてあなた方を救うため and に、 me. 私を救うために。 You see, this was God's plan これは神様の計画でした。 to save the humanity, human being. 神様が人間を救うために。 Always we say Jesus didn't die only for what I can say for Christian or only for Jew people. No. イエス・キリストはただユダヤ人とかクリスチャンのために死んだのではなくて、 He died for all human beings. イエス・キリストはこの人類全部のために死なれました。 This was God's plan. これは神様の計画でした。 But now Jesus is giving another plan. This is the Jesus plan for His church. しかしイエス・キリストはこのご自分の計画を教会にも与えられたんです。 This church will start only after the promise of God. God give the promise in Joel. そしてこの計画、イエス・キリストの計画というのは、この神様がこの約束を果たされたときに、ヨエルでした約束を果たされたときに始まったんです。Say, I will give my spirit. 私はあなた方に私の霊を与えよう。 So, I will give my spirit. 私の霊を与えようと言って。 I will give my spirit. 私の霊を与えようと言った。 My spirit will come inside in you. 私の霊はあなた方の中に入り、 Will live with you. あなた方の中に住んで、 Will help you. あなた方を助け、 Will support you. あなた方をサポートし、 Will teach you all things. そしてすべてのことを Will 教え reveal ま you even the す。 things we can happen tomorrow. そして明日起こることも掲示することができます。 Jesus now is saying to them, イエス様は彼らに言われまし He た。 said, don't move from Jerusalem. エルサレムから動かないように、Wait the promise of Father. とどまって、父の約束されたものを待ちなさい。 When the promise is come, that is now the time he starts in the 8 to say, you will receive power. そしてこの約束のものが来るとあなた方は力を得ることができる。 It's better I make sure to what I can say. I'm going to open parentheses in this place because one time I have discussed with Jehovah's Witnesses.
私はある日エホバの証人の人たちとはこの、議論をしたことがあったんですけれども、They say Holy Spirit is electricity power. エホバの証人は、この電気、聖霊というのは電気の力だと言ったんです。For me, I say to them, Holy Spirit is the person. 私は彼らに聖霊というのは人格を持っていると言いました。Now I ask them, what can you say Holy Spirit is electricity power? もし聖霊がこの電気の力だったら、But if you read Bible, 聖 they 書を say, 読むと、don't make sad Holy Spirit. I say, how can I make sad electricity? 聖霊を悲しませてはならないと聖書には書いてあるのに、どうやって私たちは電気の力を悲しませることができるのか。If you read also in the Bible, they say they was praying a Bible, Holy Spirit speak, say, can you set apart for me Barnabas and Paul? そして、聖書を読むと聖霊が話して、この人たちを、性別しなさいと言われた。You see, Holy Spirit speak, ということは聖霊というのは話す、 Holy Spirit 感じることができる。 Yeah, now how can you say this is electricity? それが、ただの電気などではありません。Jesus said the Spirit will reveal you even the things can happen tomorrow. Now, how electricity can そし reveal て me these things?、聖霊は明日起こることも掲示することができると言っている。 I said- ただの電気の力がなぜそのようなことができるのか、this is mistake, né? これは間違いなんです。 Because they never have experience with Holy この Spirit. 人たちはこの聖霊の体験をしたことがないんです。 It's better you have total experience with Holy Spirit. 私たちは聖霊の体験をした方がいいんです。 That is the time you will know who is Holy Spirit. それによって私たちは聖霊が誰なのか知ることができま But す。 for us, we say Holy Spirit is God. 私たちは聖霊は神だと信じています。 So, amen? Amen. Okay, if you have what I say, another version of things, you can come to me say, okay, Pastor, what you say is not good. Let's discuss about this and we'll open the Bible to go deeply about this. そし Amen. てもし私の言っていることに賛成しないんだったらメッセージの後に聞いて、私たちはいろいろ話し合うことができます。 Amen. Amen. Okay, now Jesus give the plan. He say how the plan will be, we will go like this. Say. イエス・キリストの計画はどのようなものかということを説明された。He say you start from Jerusalem. あなたエルサレムから始めて。Start from here, from Jerusalem. エルサレムから始めて。 You see, Jesus didn't say to them, "Oh no, start from Japan or start from no." 日本から始めなさいとか他のところから始めなさいとは言わな He かっ said, た。 start from Jerusalem. エルサレムから始めなさい。 After Jerusalem, you go to Judea and Samaria. エルサレムの後にユダに行ってサマリアに行きなさい。 After you can go to the hand of the earth. それからこの地の果てまで行きなさい。 Now, if you read in Act of Apostle, そして使徒を読むと、 the plan of Jesus イエス・キリストの計画は was accomplished like the same we say, the way he said. 成し遂げられたんです。 If you read from chapter 1 to chapter 7, 1から7を読むと、 you will see how the church started in Jerusalem. どのようにして教会がエルサレムからスタートしたのかが分かります。 This is homework. You will read at home. これは宿題です。皆さんうちで読んで At きてく home, ださい。確認してください。From chapter 1 to chapter 7, 1章から7章まで。 you will see how the disciple they work in Jerusalem. どのようにして弟子がエルサレムで働いたかが書いてある。 But Jesus was clear. しかしイエス・キリストは明 He 白に didn't 言っ say て you お will られ stop た。 only in Jerusalem. エルサレムだけで終わるとは言 You わ have なか to っ go た。 to Judea. ユダにも行く You ん have to go で to す。 Samaria. サマリアにも行くんです。 But no, the problem with them, they found now Jerusalem comfortable. しかし弟子たちはエルサレムは心地よいと思い始めたんです。 You know, in Christian life, 私たちクリスチャンの人生におい is て、 life of moving. これは動いている人生なんですけれども、 No stay in one place that you find comfortable. そして一箇所にとどまってここは居心地がいい I なと received 思わないん Jesus です Christ in my life already. 私はイエス・キリストを受け入れたし、 Okay, no need for me. What I have to do again? Pastor Yoko is asking me to do evangelism for what なん purpose? で陽子先生が伝道しようって言って
already. もう I'm や saved やらないとい already. けないの？私はもう救われたんだからいいんじゃないか。I'm gonna inform you that 皆さんに言いたいことは、 so many people of Christian, what I say, of us, we will be surprised. 多くの In クリ the スチャンは heaven, 天国でびっくりするんです。you will be there without crown. あなたはそこに行って自分の、王冠がないことにびっくりするん I'm です。 telling you, without crown. 王冠がないことにびっくりするんです。 Yes, without crown. 王冠がないんです。 Crown they give only to the people who work. 冠と王冠というのは働いた人々にだけ与えられるんです。 So it's like in the race, only people who run. そして、レースでも、この走った人だけに与えられる。 The people who run, people who fight, that is the people they give crown. They say, ah, そして働いた人、戦った人に、その、報酬がクラウンが与えられるん But です。 so many Christians today, we sit on. しかし多くのクリスチャンがただ座っていようとするんです。we are not okay. No, go in the side of plan. The plan have to go inside the plan of そし Jesus て Christ.、私たちがこのイエス・キリストの計画の中に入るためにはその中に入らなければならない。 So, so many people they run also from this plan. No, go inside this plan. そして神の計画からまた逃げようとするんです。 But how can you run from God? でも神様から逃げられるのか、 If you go to heaven, He's there. 天国に行っても神様はそこにおられ On る the。earth is His foot place. He put His here. そして地はこの主の足台である。 Under the water, look, Jonas. You go in the water. God was there. 水の中にも神はおられる。 Even the dark place, God will make it light. 暗闇の中でも神は光を与えられる。 Where can you run? どこに神様から逃げることができるのか。 No, it's better to come in the side of plan of Jesus Christ. ですから私たちはイエスの計画の中に入った方がいいんです。 Because our God, Jesus Christ is so powerful. イエス・キリストはとても力がある If 方 you で、 don't know to come in the plan of Jesus Christ, He can send soul. そしてもしあなたがイエス・キリストの計画から逃げようとするときに、何か魂を送ることができるんです。 No soul of Tamashi, Saul, Saul. I want to talk about Saul, Paul. 魂ではなくて、 Before he was サウ Paul, ルで he すね was。Saul. He came, he was persecute the church. You catch me? そしてパウロは昔、サウロで、そして、教会を迫害していたものでした。 You see, Saul persecutes the church. That is the time now they run to Samaria. そして、サウロが、パウロが教会を迫害したときにみんなは逃げたんですね。 You see? But in that is dans le calme, aller à Samarie, no. They stay only in Jerusalem. They find comfortable. But when persecution came, allez, piaf, they run. They go to Samaria. そして、この弟子たちはこの、エルサレムにとどまっていたんですけれども、迫害が起きたときに、そこから出ていきました。 That is now another story start now. They go to the area. Jesus said to them, you will go to Judea and the Samaria. そして、イエス・キリストがあなたはユダとサマリアに行くと予言したことが始まった。If you want to check this, you can check from chapter now from 8. この 8節から、見ることができます。 From 8 until 11. This is 8から I'm giving to you. 11まで、読むことができます。 Yes, now from 8 to 13. That is the 8から place now 13 you will see how they work in Samaria and Judea. 彼らがどうやってサマリアとユダで働いたのかということがわかります。 Okay, we can read only Act 9, 31. Act 9、使徒言語録の9 9, の、31. 31。Acte des Apôtres, chapitre 9, verset 31. 使徒の9の30 Act 9, 31. 31。 If somebody find it, you can read for us. Acts 9:31. So the church throughout all
enjoyed peace, は being built up い。はい。 and going on in the fear of the Lord and in the comfort of the Holy Spirit. It continued to increase. Amen. You see? こうして教会はユダヤ、ガリラヤ、サマリア全地方にわたって平安を保ち、基礎が固まり、主を恐れ、聖霊に励まされて歩み、次第に信徒の数を増していった。 Amen. エーメン You see? That was the plan of Jesus これ Christ. がイエス・キリストの計画でした。 Jerusalem, エルサレム、 Judea, ユダヤ、 Samaria. サマリア。 You see? Now the disciple, they move on. そして弟子たちはそこに行ったんです。 They move on. 弟子たちは This そこ means に行 they き are ました。 in the plan now of Jesus Christ. ですから弟子たちはイエス・キリストの計画の中に入ったんで But す。 Jesus Christ didn't say, oh, you will stop only in Samaria. No. しか You have し to go again. イエス様はそこだけにとどまっていなさいとは言いませんでした。 He もっ said, と to the end of the earth. 地の終わりまで行きなさいと言われたんです。 From that place now we can see now Paul missionary journey. The Paul's missionary. そして、パウロの宣教師が他の宣教師が彼の旅に加わりました。 We can see now how Paul travel. He will reach so many countries. Example in the north of Mediterranean. He come even in Asia like this. All this. そ The して、 gospel start to go. パウロは地中海やアジアの国々に地域に向かって、この伝道を宣教をし始めました。 You see, Paul travel and the good news spread now in all the world. そしてパウロが旅行して、伝道して、この、福音は世界中に告げられたんです。 The good news reach Japan, reach now 福音は日本に Philippines, も来て、 reach フィリピンにも Africa. 来て、アフリカにも行きま Now we し have new believers. た。それから新しい信者が増えていったんです。 Now I come back to you. で、皆さんの話をすると、 Now, can you identify yourself to the disciple? 私たちは自分がイエス・キリストの弟子だと、認識するんでしょうか。 Maybe you didn't catch me. I will say another way. I will 他の say 言い like 方を this. しますと、 I want to say like this. Can you yourself put yourself in the place 自分自身で、このイエス・キリストの初期教会の弟子のような立場に置き換えるとどういう、それが想像できるでしょうか。 je ne sais pas si je me fais comprendre. I want aussi identifier our disciples. Can you put yourself in the place or identify yourself to them? そして自分自身がこの初期教会のこの弟子の立場に立って考えることができるのか。 You know how they what I can say, they give their life. 彼らは自分自身の人生を犠牲にしました。 How they work. そして彼らはどのように働いたのか。 The way the kingdom or the church of Jesus built. そしてどのようにしてこの御国が神様の王国が建てられたのか。 Can you put yourself in their place? 自分自身をその立場に置き換えることができるでしょうか。 Or can you identify yourself to them? また自分自身にそこにこの似たような部分があると思うのでしょうか。 You know the secret was what? 秘密は何でしょうか。 The secret is about commitment. 秘密は、この忠誠心、コミットメントです、ね。 Commitment. You see? Commitment. This is the point, the key. そしてこの私たちに、コミットすることができるのかどうかが鍵なんですが。 Commitment na França to about commitment is isso. Sai di commitment sala musala zambe. Commitment ala como você vai França bem. Commitment. Na França to ala termo mo approprié to luba. Sai di você commitment sala. This means they give their talent. 彼ら or は treasure 自分 to の the 財産や for the sake of この gospel. タレントをですね、すべてこの伝道のために捧げたんですね。
I don't know if I'm clear. I want you to catch this. I told you you have to identify yourself to the disciple. ですからこの自分自身をその彼らの立場に置いてみるんで Or す。 put yourself in their place. 彼らの立場に自分自身を置いてみる。 How they travel, how they ど suffer, のようにし how て they 苦しん face だのか、 death, ど they のように face して旅行した risk. のか、どのようにしてリスクを取ったのか。 Why I'm telling you the secret is about commitment. ですから私は彼らの秘密はコミットすることができたということでした。 Commitment, if you want to understand this very good, is between, example, wife and husband. 例えば例えるならば妻と夫の場合に、 Most time about it, that is the time we talk about commitment. そこにはコミットメントがありますけれども忠誠心がありますが、 This means there's somebody who commit to you. ということは、誰かがあなたに忠誠するときに、 This person first, this person この人はまずはじめに、 will be always around you. いつもあなたのそばにいるんです。 I'm taking the relation between what they say, couple, ne? 私はこのことを、 Fiancé. フィアンセとか夫とか妻のことに置き換えているんですけれども、これがそのイメージなんですね。 That is the best example about marié or about fiancé, because that is the image now. If you can bring it now in with Jesus, now you can understand what I'm saying. そしてこの夫婦のことを考えて、このイエス・キリストと弟子のことを考えるとよく理解できるんです。 If the person approach you, say want to have commitment with you, そして、 you will see this person always around you. そして、ある人があなたのところに来て、私はあなたに忠誠心がありますというときに、その人はいつもあなたの周りにいるでしょう。 This is one of the signs. これは印なんです。 I have 10 signs here, but I will not give all. Ne? 私はこの10のサインをここに書きましたが、皆さんにそれを全部言うわけではありませんが、 Yes, you always around. その人はいつも忠誠心があったらいつもあなたのそばにいて、遠くには行かないでしょう。 2番目、 This person will not disappear. そして、その人はあなたの人生から消えていなくならないんで I す。 will look at it. But if you, I'm not judging you, but what I want 私 to, は皆さんを裁くわけではありませんけれども、 if you have commitment with Jesus, もしあなたがイエス・キリストに対してこの忠誠心があるなら if ば、 the body of Christ, そしてこのキリストの体において、 this means you will be always around here. ということはいつも In the church we see you. 教会の周りで、いつもあなたの姿を見るということです。 You will not disappear. あなたはどっかに行かないんです。 We start to look for you, Sister Sarah. Sister Sarah. No, you ど will こ not に行 disappear. ったかな、どこにいるのかな、そう探さなくてもいいん This で is す。 commitment. これがコミットメントです。 3番目、 you will what I can say, you will be reliable. そしてあなたは頼りになる。 So this is they can rely to you. あなたは何か頼りにできるんです。 This means if there is some job to do here, we know that we can rely on our sister. そして何か仕事があるんだったら、 Sister Joy, ジョイさんに we 頼れ can るな rely on とか、 our sister Lizelle リ because ゼル she's さんに頼れ there. るなとか、いつもそこにいるからです。 This is commitment. これが忠誠心で You see? す。 Like this, you are このよう in に the して、 plan of Jesus あな Christ. たはイエスの計画の中にいます。 Maybe I didn't say this in the beginning, but you know when you receive Jesus Christ in your life, like Lord 私 and たちが Savior. 一番最初にイエス・キリストを主として救い主として受け取ったとき Do に you、remember the song we sing when we give baptize? この洗礼式の時に Always 歌った there is one 歌を song we 覚え say. ていますか？いつも歌う歌がいます。 I desire to follow Jesus, no turning back. This means the day you accept Jesus Christ in your life like Lord and Savior, ということはあなたがイエス・キリストを主として救い主として受け取ったその日から、 this means you accept to be in the plan of Jesus' plan. ということはあなたはイエス・キリストの計画の中に入るということを約束したんです。 You see? Now you have to understand this because これを other 理解しなけ people, ればなりません。 they are not catching what they are doing. 他の人は自分が何をやっているかわからないんです。 They are not catching what they are doing. This is my
what I say, church is not only what I say, it's like not association, like えーモジキテ。教会というのは組合のようなものではありません。In my country, we call it moziki. We go there, we meet, this means we eat, we drink, we worry. ただのコミュニティで誰かに会って話して、それで、終わりというものではないんです。No. This is the body of Christ. これはキリストの体であ You り、 have to go inside this plan あなた方はこの神様の計画の中に入らなければならない。 because if Jesus, what I can say, you see, if I'm talking of, if the time they go outside in そし Judea て and Samaria, 彼らがユダヤやサマリアに行ったときに、 when they evangelize to Jew people, they reject them. そしてユダヤ人たちに、伝道したときに、彼らは受け入れませんでした。 Yes, but this was for your good sake and me. しかしこれは私やあなたにとって良いことでした。 Because that is the time they say, okay, you reject us, now we will go to Gentiles. They come back to us そし now. てユダヤ人たちが、受け入れなかったので異邦人のところに行ったんです。 This is the plan of Jesus これ Christ. がイエス・キリストの計画でした。 Jesus didn't come only for Jew people. No. イエス・キリストはただユダヤ人のために、現れたのではありませんで His した。 plan is clear. He say Yes, until the Kiristo end of 計 earth. 画ははっきりしていました。地の果てまでも。 Why people today they are talking, oh, Jesus Christ is coming back, he's coming back. But did you go until the end of the earth? イエス・キリストは来る、イエス・キリストは来るとみんなは言っていますけれども、しかしこの福音を告げるまでにあなたたちは地の果てまで行ったのか。 Because Jesus Christ, the day you want to come back, no want somebody to say, to give reason. You no want to listen about this. ですからイエス・キリストが帰ってくるときに、イエス様は誰かの言い訳を聞きたくないんです。私は福音を聞いていない。 Oh, I didn't listen about the word of God. No. 私は御言葉を聞きませんでしたとか。 Nobody will give reason. 誰も言い訳ができないです。 Because us, なぜなら we 私 are たち in が the plan of Jesus. 私たちはイエス・キリスト We の計 will 画 go の中にいるの until で、 the end of earth. 地の果てまで行ってそれを告げる。 Until the end of 地の果てまで行くんです。 earth. Amen. エーメン。 Amen. エーメン。 For us, from my brother from Congo, we come from Congo. そして私の兄弟姉妹、今後の方々は、 But God brought us in Japan. This is the end of earth for us. 今後人にとって日本にいるっていう、日本っていう国は地の果てのような国なんです。 But even you are here in Japan, you have to be in the plan of God. しかしあなたが日本にいるとしてもあなた方は神様の計画の中に入らなければならない。 This means you have to do the work Jesus wants you to do. ということはイエス・キリストが私たちに託しているこの仕事をしなければならない。 Jesus wants you to be reliable. イエス様は私たちに頼りになる人であってほしいと願っている。 compter sur toi. He can, what is it, rely on you. あなたは頼りになるとイエス様は思いたいんです。 The things I'm saying is about the commitment. これがコミットメントです。 Now, when I'm talking about this, it's better you check your life. Jesus can rely on you. ですから、 That is the way. イエス・キリストは私たちを頼りにできるでしょうか。それを自分自身の中でチェックしてみてください。 Amen. エーメン。 I told you there is so many signs, but okay, 10. I have 10 here, but I don't know if I will say all. 私はこの10のリストがあるんですけれども、 This person who have commitment with Jesus, he can make also his future plan for himself. He say, okay, that is the same pastor Yoko did the plan. He say, okay, we'll have evangelization in Shiki, we'll have evangelization in this. You can make also your own plan. そして、もしあなたにコミットメントがあるんだったら、今度は式に行こう、今度はここに行って伝道しよう、そういう将来的に、計画を立てることができるんです。You can have also your own plan. You make your own plan, but for the sake of Jesus Christ. しかしそれはイエス・キリストのためにその計画を立てることができます。I will go. I will start to say visit the house. I will start to visit people in the hospital. You make the plan like this.
your target, you are after the souls. そしてあなたの計画はこの魂を勝ち取る、それが計画なんです。 Only like this you can receive reward. When このよう Jesus に is し here, て you come イエ back. ス・キリストが Ah. 来られるときに私たちは、報酬を受け取ることができるんで If す。 not, you will be in heaven, うん but like jobless, no even し crown. かし、もし私たちが天国に行って何も、王冠や報酬がなかったらどうでしょうか。 And this person also is ready to care about what I can say about others people, about others member. Is somebody who is committed. For example, in our church, if you are committed in this church, this means you can have some job here, look after others member, the new member they are coming, you can look after them. そしてもしあなたがこの教会にコミットしているんだったら、新しく教会に来る人たち、この人たちの、面倒を見る、それも、仕事の一つなんです。 So it's not only the problem of pastor. それは牧先生が全部やればいいというわけではありません。 Not be only simple member. Yeah? ただの go 普通 there, の yeah, メ I ンバー sit に on seat. So like, ならなくていいんです。ただ私は教会に座ってればいい、そうではないんです。 no, if God Himself can reveal you something, say, okay, I want you to do something in this church. He can reveal to you. But if not, you can come find Pastor. Pastor, I want to do something for Jesus. I want to do something. そして、もしイエス・キリストがあなたに啓示を与えるんだったら、その仕事をすることもできるし、また私はこんなことを教会でやりたいという、このアイデアを牧先生と話をすることができるんです。 No, come only like, okay, me, it's like, so, I don't know, in this church, me, I'm only simple member. Okay, simple member in this church, but it's about the kingdom of Jesus. Are you in the plan of Jesus Christ? そして、自分で、ここではもうただの普通のメンバーでいいや、そういうふうに考えないんです。私たちは神様の計画の中に入っているのか。 Amen. エーメン。 Amen. エーメン。 To see that this person have commitment, そしてこの人のうちにコミットメントがあるということを this 知る person ことに will 知 share るこ his と。 passion to others. そして自分の情熱を他の人たちに伝えることができる。これがコミットがある証拠です。 He will share his passion. 自分の情熱を他の人に伝えるんです。 Share your passion. What you want to do for the kingdom of God. You share your passion. そして神様の御国のために何をしたいのか、自分の情熱を分かち合うことができる。 You cannot be in the body of Christ like a friend say, insensible. 何も感じない。そして、このキリストの体の中にいて無感動で何も感じない、そんなことはありえない。 You know when you sit down there, when I'm talking here, God is opening your mind is opening your eyes. He's talking to you. そして、皆さんがこの話を聞いているときに神様があなた方の、目を開けているんです。心を開けているんです。 Because he knows the talent he put inside in you. なぜなら皆さんの中には多くのタレントがあるからです。 There is nobody's he sit here is empty. No. この中で何もギフトがないという方は誰もおられないんです。 But only the talent, if you can put your talent for the kingdom, for in the plan of Jesus Christ. そしてあなたのこの賜物をタレントを、イエス・キリストのこの御国のために用いるときに God will receive glory. 神様は栄光を受け取るんです。 What I'm saying is not everybody have not only to be preacher. みんなが牧先生にならなければならないとか、 No. 歌わなければならない、 I'm telling you そうではありません。 I give you example of you 例えば、 know Luke who writes this book of Luke. このルカの福音書を書いたルカは He was doctor. 彼はお医者さんでした。 He was doctor. He was no disciple of Jesus. He was doctor. 彼はこのイエスの弟子ではなくて医者だったんです。 But he want to make research about Jesus Christ. God used him. しかしイエス・キリストのことについて調べて神様は彼を用いたんです。 He's the one who write of this act of apostle we are reading now. He's the one who write about this. そして彼がこの使徒の話を書いたんです。 But if we say, oh, no, I'm doctor, I cannot care about these things, how will you read about this? そして、彼は自分が医者だから関係ないと言ったら、今この聖書を私たちは読むことはできないんです。
Amen. Amen. In your domain, Mm. in your, あなたの your 領域の the, 中 the で talent you have, あなたの持っているギフトでyou 賜 can 物 do で something. 何かできるんで You す can do something. 何かできます I give you the example of these people. They put that is commitment. They put the talent and the treasure. They put this for the kingdom of God. そしてこの人たちは自分の賜物自分のギフトを神様の御国のために持ちました Another example, you know Joseph d'Arimathée? 例えばジョゼフ・ダリマテという方はご存知ですか Joseph d'Arimathée, he was no disciple of Jesus Christ. 彼はイエス・キリストの弟子ではあ He りませ was んで not した between the 12 people. この12弟子の中には入っていなかったんです But when the body of Christ was suffering, the body of Christ in the church was suffering, しかしキリストの体がこの苦しんでいた時に he said, no, he go to Pilate and say, give me this body. ピラテのところに行ってその体を私にくださいと申 The し出ま body し of た Christ, he look after the body of Christ. The body of Christ is the そ church. し yo. てこのキリストの体の面倒を見ま He した put his money, he put his money. 彼は自分のお金を差し出したんで He す put his money. If he didn't put his money, this means the body of Christ will stay outside and what I say, be polluted, and the karas will come and eat the body of Christ. そしてこの誰も彼が墓を差し出さなかったらキリストの体は外にさらされてカラスの餌になっていたかもしれない。 Amen. エメン。 Amen. エメン。 Another sign 他 of のサイン somebody who is, what I say, the biggest sign a man is ready to commit, né? コミットのメントのある人のサイン。 And he said, he will make you a priority. This means he will make the job of God will make Jesus priority. そして、イエス・キリストの仕事を優先させる、優先順位に置くことができる人。Check in your life. 自 Jesus 分の is priority. 人生をチェックしてください。イエス・キリストはあなたの優先でしょうか Jesus is priority. イエス・キリストはあなたの人生の優先でしょうか Jesus is priority. イ This エ is ス・ the キリスト question. はあなたの人生の中において優先なのか、Or your job is priority. それともあなたの仕事の方が大事なのか、 Your wife is priority. 奥さんの方が大事なのか、 Your husband is priority. 夫の方が大事なのか、 All your children are priority. 子供たちの方が大事なのか。 Jesus is priority in your life. イエス・キリストはあなたの人生において優先なのか。 That is the sign we can see. このような印において私たちは見ることができるんです。この人は Commitment. You have には commitment. 忠誠心がある。 Commitment to the work of God, to the plan 神 of 様 God. の計画において、御国において忠誠心がある。 Amen. エメン。 Amen. エメン。 I think I didn't talk all, but here for me I wrote 10. I think what I say to you, this say to you something. Now, God give you will. 神様は私たちに意志をお与えになりました。 He give you will. This means you are free to choose. 私たちには選択する自由があります。 Why we have to decide. ですから私たちは決心するんです。 You have to decide. 私たちは決心します。 You have to decide. 決心するんです。 Now the question I'm gonna ask you is, 私の質問は、 now in this 21st century, この21世紀において、 in this 21st century, dans le 21e siècle, hein? 21e siècle, because these people when the disciples when they start, this was the beginning, né? こ There の was 弟 in the 子がこの、because Jesus Christ スタートした時は、he started his ministry in 30 years. San Jusai died. This means this was like in the 1st century. 1世紀の話でした。 Yes. But after Jesus, these people they come. I don't know. This was the 2nd century. What I don't know. But as we are in 21 now. しかし私たちは今21世紀です。 Now I'm asking you a question now. 私は皆さんに聞きたいことがあるんです。 Can we decide also, 私たちは決心することができま like すか the disciple, このイエス・キリストのこの弟子のように、 to
come in the plan of Jesus Christ in this 21st century. 私たちもこの21世紀にイエス・キリストの計画の中に入ることができるのか。 Amen. エーメン。 This is the question. Can you 質 answer 問 to です me? 皆さんは But 私に this 答えることができま answer す we か？ take, God is here is like a witness. 神様が証人なんです。 He's listening your answer now. 神様はあなたの、答えを聞いています。 You decide あなたは決心し to ます。 be the new version of 21st century. あなたはこの、初期のクリスチャンのように、なることができる。 Like the disciple, they come in the plan of Jesus Christ. 初期のクリスチャンたちがイエス・キリストのこの計画の中に入ってきたよう They に、 start from Jerusalem, エルサレムからスタートして Judea ユダヤに行ってサマ Samaria, リアに行って until the end of the そ earth. して地の果てまで行った Now, for them, they pass away. 彼らはもうい Now we なく are なり new ました believer. We 私 accept たち also は the Lord. イエス・キリストを受けた新しい信者で Can we す be also in this plan in this 21st century? 私たちも21世紀においてこの神様の計画の中に入ることができるのか Amen. エーメン Amen. エーメン Amen. エーメン If you accept もしあな now, たが受け入れるんだったら that is the secret Jesus is giving. この秘密をイエス・キリストがあなた Jesus に is 与え saying, ます by your own strength, you can do nothing. 私たちは自分の力では何もできないんです By your own strength, you can do 私 nothing. たちは自分の力では何もすることができません Why you need this power? ですから私たちにはこの力が必要なんで This す power, the power, when you say power, is dunamis. Dunamis. このデュナミスというのは力という意味ですが This power is the one will give you strength to do something その for the 力 kingdom. が私たちにこの御国に何かさせる力を与えるんです Amen. エーメン Now, I want to open to your mind. 皆さ You ん know, の、思い、魂を開けたいんですけれども God was saying to me something. 神様は私にこのように言いました He said, if some problem can come, 何か問題が起こって you escape. You escape. This means you あなたは kill 逃げるんですね。 you escape. But God said, even the time you escape there, しかしあなたがそこから逃げたとして、you can use it for the sake of God. この逃げたところですらも神様はあなたを、用いることができるんです。You cannot escape and you say, okay, here I'm no Christian, everybody know me. Okay, I close my hands. No. This is no good behavior. そしてもしあなたがここは私の友達がいないから、私がクリスチャンだって誰も知らないからもう関係ない。そう思ったら間違いなんです。So this means even you escape, but grab this opportunity for the kingdom, for the sake of the kingdom of God. そしてもしあなたが逃げたとしても、何かあなたはそこでチャンスをつかみ取るんです。I give you a simple example. You know, this time we have quarantine here. Everybody, you hide at home, né? 例えば多くの人々は自粛して家の中に隠れていますが Now, did you use this for the sake of kingdom? Did you pray? That was good time. You can make initiative in your family about life prayer. I thought you when I was in my country, when I accept Jesus Christ, I said, okay, all my family also have to accept Jesus Christ. And all my young brothers, sisters, they receive Jesus Christ. And I start life prayer at home. そして私はうちで、この、祈りを始めたんですけれども So, you know, even I'm here in Japan, 私が今 I 日 was 本にいても surprised when my elder sister called me. He said, you know this system, you leave us this life prayer. Like tired, but we come back, we start to pray again. 私のお姉さんが電話してきて、あなたが私たちに祈りの仕方を教えたので、これがまだ残っていて私たちはそれにまだ、疲れるとその祈りをするんですよ。そういうふうに電話で教えてくれました。You see, I feel something. I say, oh, this means I did something. 私は嬉しかったんですね。ということは何か私は家族のために残すことができたんだ。
Even in Japan here, 私は今日本にいますが、 we have morning prayer. 私たちは朝の祈りをしています。 We are praying with people in Niigata, 私たちは新潟の人、 Shibata, 静岡の人、 Kyoto. 京都の人といつも祈っていますよ。 For me, I say to my God, all Japan, all Japan, all, 私は日本中の人と祈りたい。このように言うんです。 all. この日本 I 中す said べて、 that even Hokkaido, even Okinawa, people have to come in morning prayer. 北海道から沖縄の人も、朝の祈り会に来 Yes, て I くれれば say い to い you と思 here, いま if you have commitment, you have also plan. You can make plan. You can make plan. It's no problem. す。そしてもしあなたにコミットメントがあるんだったら、あなたはいろいろ計画することができま This す。 time Jesus can see it that you say, good, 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 good. That is the, you will see miracle. そのようにしてあなたは奇跡を見ることができるんです。 I said to God, why not give me TV in Japan here? Because I never see religious TV here in Japan. Or radio. そして私 radio は talk 思 about うんで the すね Bible.、クリスチャンのテレビ局があればいいのに。 I said, I can have it and start to pray. そしたら Pray for people. このテレビ局で祈りたい、そういうふうに思うんです。 That is my prayer always. これが私のいつもの祈りなんです。 That is my plan also. For the kingdom of そして God. 私の御国においての計画でもありま How we す。 can impact all these people here in Japan. どうやってこの日本の方々にインパクトを与えることができるのか。 How? どうやって Huh? The domain you are strong, use it. そして、皆さんの賜物を使うことができるんです。 Me, I'm strong in prayer. Why am you saying? 私は祈りが得意なので私は祈っているんです。 But if you are strong, I don't know, you are strong in what? Use it. でももしあなたに何か賜物があるんだったらそれを用いるんです。 I'm telling you, you will impact even yourself. You don't know, you can impact. あなたは誰に影響、インパクトを与えることができるのか I 自分で listened もわからないん the です。 testimony of somebody in USA. 私はアメリカで、アメリカの証を聞きました。 This person, he go found one pastor. ある人が牧師先生に会いに行ったん He です。 say, okay, pastor, I want to support the church. I will give $2,000. 私は2000ドル上げてこの教会を、サポートしたいんですとその方は言いました。 This pastor was surprised. He said, we never, even in the church, when we ask people money, people never give. But somebody come like this and say, want to support the church, you give $2,000, $2,000 na iglesia. そして牧師先生はびっくりしたんですね。教会の中で聞いても誰もそんな大金をあげる人はいないのに、こうやって教会にただ来て2000ドルこの人は寄付するっていう。Even the pastor was doubting. He say, そして、この牧師先生も疑いがあったんですね。people never give like this, but okay, 大丈夫. But the man say, okay, pastor, I didn't bring today. I will come next week. I will give this money. しかしその人は言ったんです。今日じゃなくて来週来てあげますよ。そういうふうに約 Now, 束し when ま you した。 go back, this pastor was doubting. Say, mo, kairana this man. He was joking like. しかし、牧師先生は思いました。この人はもう帰ってこないだろう。ただ口だけなんだろう。そういうふうに牧師先生は思ったんで But す。 this person come back next しか week. しその人は約束通りに、その1週間経って He 来たんで didn't す。 give again $2,000, but he give $3,000. 2000ドル$3,000. 2000ドルじゃなくて3000ドルをあげたんです。Pastor Bikuri. 牧師先生はびっくりしました。 Now, Pastor, now you want to know. 先生は知りたかったんですね。何があったのかな、 The man start to relate his story. そして、この人は自分のストーリーを話し始めました。 He said one time he traveled to Israel. 彼はこのイスラエルに旅行したことがありましたが、 Because when people go to Israel, always they go to the wall. The そして wall of こ lamentation. のイスラエルに行く人はみんな嘆きの壁に行って祈るんです You けれども、 will write your request. So そして自分の祈りのリクエストを書いて、この壁の穴の中に入れるんですね。 So, now when he went in Israel, そして彼がイスラエルに行って、 now he saw
one person was praying beside him. 彼は自分の横で祈っている人の祈りを聞いたんで He す。 was not really Christian this time. しかし彼はその時クリスチャンではありま But せんで he した。 go like tourist だけ。彼はこの観光客としてそこに行きました。 But he saw this person was praying beside him. しかし彼の横で誰か祈っていた人がいたんです。 The prayer of this person, this person was praying like, it's like he saw God, like he meet God. This amused him. そしてまるでこの隣の人は神様がそこにいるかのように祈っていて、彼はびっくりしたんです。 This moved something inside in him. そしてそのことが彼の心を捉えました。 When he go back in America, そして say, no, 彼がアメリカに帰った時に、 God is good. 主は素晴らしいんだと思ったん The で way I す。 saw this person pray, like he's no have stress, no worry, like this. This changed his life also. He said, no, God exists, God is there. Now, for this そしてpurpose, そこで彼は神は本当におられるんだなということを信じるようになったんですけ he れども、 asked his friend, he said, what can I do for God? そして神様は素晴らしいんだなって思って、そして友達に聞いたんですね。私は神様に何ができるんだろ That is why the friend giving advice. He said, okay, you can support this ministry, you can support this church. う。そして友達は言いました。あなたは教会をサポートしたり、ミニストリーをサポートしたりすることができるんだよ。 You see? Now, this person support the church for Darren Otame. Who was the, what I say, who stimulate him? そして、この人がこの大金をあげるのに、この Who stimulate him to? He's not his friend. The え friend say, ー okay, 誰 you が can 助けたん support で the しょうか。 church here. There is one church. I know one それ pastor は here. 彼 Go の there, you 友 can 人 support. ではありませんでし But た。 he was stimulated from the prayer. 何が彼を動かしたのか。 You guys me? 彼 彼 は は the prayer, the way he saw this 祈りによって person pray. この This 隣の人が this 祈ってい changed る something この inside him. 祈りが彼の何かを変えたんです。 My brother, my sister, you don't know yourself. You don't know. I'm telling you, you don't know 皆さんは yourself. 自分自身を知らないんです。兄 You 弟姉 don't 妹 know. たち You を。 know only the way we are praying here. The way you are praying here. 私 Your たち way がこうや to っ pray. て You 祈 are っ the てい one るだけで stimulate others people. 他の人たちを励ますことができるんです。スティミュレーションを Now 与え you ること know がで the きるん day で you す。 are not here, how God regrets. How ですから another person regrets. Say, it was better, brother Christian is here because when he pray, I feel something. But yourself, you don't know. You are thinking, I'm praying only for God. No, but you don't know the impact you are giving to others people. 皆さんはここに祈っていても他の人にインパクトを与えることができるんです。ですからあなたが与えるインパクトということを自分自身で知らないんです。 Amen. エーメン。 Your presence only in the church here. あなた Your が presence. この教会にいるということ自体が他の人にインパクトを与えている You んです。 don't know how this make somebody else happy. You don't know. そして他の人があなたの存在がどのようにして他の人を幸せにするかわからないんです。 Your smile. あなたが笑ったら Your smile. This is also another gift God give you. Only your smile. You are giving others people あな peace. たの笑顔もまたあなたのギフトであってそれが他の人に幸せを与えるかもしれないんです。 Commitment. 忠誠心です。 Commitment. 忠誠心、 Commitment. 忠誠心、 Commitment. 忠誠心。 Tomipesa na msala nzambe. Tomipesa na msala nzambe. Tosa quelque chose. The way this day when Jesus will come. そしてイエス・キリストが来られる時に私たちはこの大きな王冠をいただくんですが、 You big crown. 大き Say, な王冠をいただきます。 good servant. 良いし Come もべ、 in my joy. 私のところに来なさい。 Because you are in the plan. なぜならあなたは神様の of Jesus 計画、イエス・キリストの計画の中にいるんで But す。 if you are working outside this plan, しかしあなたがこの計画の外にいるんだったら、 I don't know for that you are working. あなたは誰のために働いているんでしょうか。
Check your life. 自分の If you are 人 not 生をチェッ working クしてく in ださい。 this plan of Jesus, this あ is な the た plan が of イエ Jesus. ス・キリストの計画の中で働いていなければ、 This is the plan of Jesus. If there is another plan, tell me. イエス・キリストの計画以外に他にあるんだったら教えてください。 But when I read Bible, I see, that is the plan of Jesus うん Christ. これがイエス・キリストの計画なんだ。 If you are in this plan, you will receive reward. もしあなたがこの計画の中にいるんだったら、あなたは報酬を受け取ります。 Amen. エメン、 Amen. エメン。 Okay, let's stand up. We're gonna pray. 皆さんお立ちください。祈りましょ I want us first to pray, to say to God what I can say, to repent, to repent. う。私たちはまず悔い改めの祈りをします。 I know so many people, they are not in plan of God, or what I can say 私た again. ちの多くのものは神様の計画の中にいないということを知っています。 The commitment is what I can say. They neglect their commitment. そしてこの忠誠心というものをおろそかにしたんです。 They are not reliable. 頼りにならなくて、 They disappear. いるべき時にいなくて、 All the sign I give you here, if you check in your life, you find though something is missing. この私が言ったことを考えてみると何かが足りないのではないか。 You say you can come back to the Lord, ask pardon, say, Lord, forgive me. 私たちは主に悔い改めの祈りをすることができます。 Because when I accept 主 you よ in my life ごめんな like さい。 Lord and Savior, 私が主をイエス救い主として受け取った時には、 I say to my life like I will follow you, I will always be there. 私はあなたについていきます。私はあなたといつも一緒にいますと言ったのに、 I remember when I was my cat, I was praying, say, Lord, send me where you want to send me. 私はあなたが送りたいと思うところに送ってくださいと祈りました。 But I remember when I arrived in Japan, I said, Koko dame. しかし私が日本に着いた時には、ここは嫌だと思ったんです。 But Lord, catch me here. He said, you are しかし、主が私を捕まえて日本で働きなさいと言われました。 Koko. That is God is so good. 主は素晴らしい。You can ask pardon, say, ですか Lord. ら、主に悔い改めることができます。 No run from the plan of like 神様の Jonas. 計画からヨナのように逃げないんです。 No run like Jonas. No run like Moses. モーセのように逃げ In the ない Bible, んで there is す。 so many people they want to run from the plan of God. そして、 If I- 聖書の中にはたくさん神様の計画から逃げようとした人がたく Moses さんいま ran, す。 he ran, but モ God ー catch him, he モ come ーセ back. も逃げましたが神様が捕まえたんです。 Jonas ヨナ ran, も逃げました God が神様が捕まえて帰ってきました。 Even Paul, he ran, he go back to パウロ Tarsus, も they 逃げ catch たん him. です。しかし、イエス様が捕まえ Peter ました。 ran, Jesus ペ come トロも back. 逃げました。 If you read Bible, so many people, they run, たく but さんの人々が逃げたんで you すね。 cannot run from God. でも私たちは神様から逃げることはできません。 Surrender, like surrender. 私たちは神様に降参するんです。 Surrender yourself. 私たちは神様に降参するんです。 Surrender, say, Lord, use me. 私を用いてください。 Salilanga inkolo, for your good sake, salilanga, あなたの use 素晴らし me. い栄光のために用いてください。 I want to be in your plan. 私はあなたの計画の中にいたいんで That す。 is the way I will receive my reward. このようにして私は報酬を受けることができる。 Paul said, I did my part. I did my race. パウロは言いました。私は自分のレースを走りました。 He said, okay, now I'm waiting for my crown. 私は自分の王冠を待っている。 I don't know if you too you can say like Paul, say, yes, I 私たち did も my race. パウロのように私は自分のレースを走ったと言えるでしょうか。 Not yet. Nanute. We are not in this level. 私たちはそのレベルではないんです。 But let's do something for し the かし kingdom of God. Let's 主の do 御国の something ため the に何 church. かしましょう。 The day when Jesus will come back, you will そ say, し oh てイエ Lord, ス・キリストが私たちのところに I did something 来る for と your きに kingdom. 私は何かあなたのためにしましたということができるように Okay, let's pray. 祈りましょう。 Toki kolo ayebina kosola nayo toyebina kosenga bolimbisi toyebaki kozala mosika ya plan na ye toyebaki kozala mosika na ye tozonga na kati na mosala na ye tozonga na kati na plan na ye
ete ya solo litomba eyebana kopesamela biso dans le nom puissant je prie. Alléluia. Dieu te rendons grâce, merci puisque osoli na biso lisusu papa yo talisaki biso ete ya solo tolingaki koyebana kokende na mopanzi me yo ozongisi biso lisusu na nzela ozongisi biso Père éternel papa ezali na makasi na biso te me ezali na bolingo na yo mon Dieu mon roi tika ete so toyebana komikotisa lisusu na kati na plan oyo Père éternel toyebana kotosa liloba na yo toyebana koyebana komipesa Père éternel na mosala na yo ya koyebana kosalela yo mosala Père éternel ete na mokolo ya suka Père éternel toyebana kozwa litomba nkolo na ngo ya kola makoki nyonso. Hallelujah. There is also another point is about the Holy Spirit. I say without Holy Spirit you can do nothing. 私たちは聖霊の力なしに何かすることは Jesus できませ said ん。 you will receive the power. 私たちは力を与えられます。 This power is the one who will give you strength to be witnesses of Jesus Christ. この力こそ私たちをイエス・キリストの証人とさせるので Now let す。 us the Holy Spirit to fulfill our life. 私たちのところに聖霊が来るように祈りましょう。 Let's say Holy Spirit come in our 聖霊 life. をどうか私たちの Fulfill と my ころに life. 来てください。 Give me 私の strength. 私に力をください Give。me strength, Holy 私に Spirit. 力をくだ Give さい、 me 聖霊を。 strength. Tosengi molio mo santo ebana kosunga biso. Tosengi lisunga molio mo santo. Tosengi lisunga molio mo santo. Tosengi lisunga molio mo santo. Holy Spirit help us. Holy 聖霊を Spirit help 助けて us. くださ The い。 same way you help the disciple in this time, you help the apostle in this time. They did the work of the 弟 Lord. 子を助けたように、使徒を助けたように、 They was in the どうか plan of 聖霊を Jesus 送っ Christ. て、私がこのキリストの計 Bring the 画の中に gospel いること from ができるように、どうか Jerusalem, 助けてください。 from Samaria ユダヤ until に the サマリ hand ア of the に地の earth. 果てまで私が Today as 福音を also 述べ伝えることがで we きるよう receive に、聖 Jesus 霊 Christ を in どうか our 私 life たち and に we become 力をくだ new さい。 Christian in this life also. Help us, oh Lord. We can bring also your news until そ the して end 私 of たち this が earth, Lord. 地の果てまで Hallelujah. あなたの福音を述 Merci べ l'Esprit 伝える de ことがで Dieu, きますよ merci うに。 Esprit de Dieu, merci Esprit de Dieu, Esprit de force, Esprit de la crainte de Dieu. Tondi sabomo ina biso, tondi sabomo inde kuranga mwasi, tondi sabomo inde kuranga mobali. Ete ya solo Père. Toyebana kozala na zèle mosusu, toyebana kozala na makasi mosusu. Oyo kosala ete ya Père éternel. Toyebana kosala o musala Père éternel na mboka oyo yo poni biso, toyebana kozala na mboka oyo tieme tambe na biso alobi ete esika bitambe na biso inyati opesi biso yango papa toyebi topesi biso mboka oyo tokoyebana kosala o musala tokoyebana kopanda sango malamu na mboka o Père éternel. Ata ko monoko toyebi yango te Saint Esprit yo lobaka minoko nyonso ozali capable ya kotia nihongo na kati ya monoko na biso tokotea ba japonais Père éternel bakoyeba yo Père éternel bakoyeba yo Père éternel bakoyeba yo en longueur en profondeur en largeur en hauteur mon Dieu mon roi dans le nom puissant de Jésus-Christ nous t'avons ainsi prié. Amen. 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 Okay, God bless you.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  Let's sit down, please. Okay, this is our good time to be blessed again. Can you hold your offering? I'm going to pray for you. Today is first Sunday. Okay, thank you. Thank you, Sister Joy, because you are there. You see, why we need everybody. If you are not there, who will remind me? You are reliable. Okay, this is one of the signs of commitment. God bless you. Okay, today is the day our first Sunday. First Sunday, always we have communion with our Lord. We're going to share the body of Christ. Before eat it, it's better you check yourself. Because so many people, they receive cars in their life because, what I can say, they didn't take the body of Christ with honor, with humility. But for us Christians, before eat this body, this is the body of Christ. He suffered for us. He gave his life for us in the cross. Why before eat it, always we have to think ourselves if we are worthy to do that. If okay, we come in the table with Papa. I give you only 1 minute to check yourself, check your life. If check your life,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  check your life. Dieu tolingi bana ko partager ça et puis oezali
communion elongo na bandeko na basi pe mibali toyi komikaba lisusu na maboko na Père éternel tika ete ntango tokolia yango toyebana kozala na bomoko e toyebaka na kokanisaka yo ntango nyonso ozali kobana kosala boye ete ya solo kufa na yo ezalaki en 20 te ezalaki kufa moko mpona ngai nayebana kobikisama ndeko na ngai mpe ya mobali ya mwasi mpe yebana kobikisama yo ndo ndima kokoma mobola po te biso toyebana kokoma bazwi yo ndo ndima koyebana komipesa na ekulusu po te biso toyebana kobikisama toyebana kolongwa na masubu yo ndo ozalaki na olo palata me ondima ye kopesa yango te ondima ye kopesa bomoi na yo opesaki makila na yo ezalaki bomoi na yo po te ngai yebana kozwa bomoi natondi yo nkolo mpona mosala monene osalaki na ekulusu. In the name of the Lord Jesus Christ we pray. Amen. Amen. Okay. I don't know who will help us. Okay, Sister Ellen will help us. It's no problem. And Atimika, you hold this and you give to people. God bless you. Le Seigneur nous a aimés comme on n'a jamais aimé. Il nous guide chaque jour comme une étoile dans la nuit. Quand nous partageons le pain, il nous donne son amour. C'est le pain de l'amitié, le pain de Dieu. Can you lift this up? Le Seigneur This is the body nous of a Christ. aimés comme on n'a Suffer on the jamais cross for you aimé. and for me. Il nous guide When you chaque are eating jour this, remember comme this. une étoile Somebody dans la suffer nuit. Quand nous for partageons your le good, pain, for your sake, il that nous you will donne be good, son healthy. amour. C'est He le took all your pain de sickness l'amitié, from his le body. pain de Dieu. They beat him on the back. 37 minus 1 for you to be good, healthy, no stress, no anxious. He took from the crown of thorns. He took all your headache. When you are eating this, say, Lord, I want to be one with you in your body. In the name of Jesus Christ, let's take it. Hallelujah. C'est mon corps, prenez de manger. C'est mon sang, prenez de Say, vivre. this is wine. But after you pray, say, this is my blood. I give to you like new covenant. C'est means mon if corps, In your prenez family, de you made some manger. covenant with your ancestors, with C'est mon dead people. sang, But prenez today de you have vivre. new covenant. Car je Who set suis you la free from the vie covenant et of je suis ancestors. l'amour. Le New Seigneur covenant in the blood of apporte-nous dans Jesus Christ. son This amour. blood will clean you, will wash you, will remove you all the C'est kind of mon sin corps, inside prenez in de you. manger. In the name of Jesus Christ, let's take it. Hallelujah. C'est mon sang, prenez de vivre. Car je suis la vie et je suis l'amour. Le Seigneur apporte-nous dans son amour. C'est mon sang, prenez. C'est
mon sang, prenez de vivre, car je suis la vie et je suis l'amour. Le Seigneur apporte-nous dans son amour. C'est mon sang, prenez de vivre, car je suis la vie et je suis l'amour. Le Seigneur apporte-nous dans son amour. Amen. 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 Okay, now can you hold what you bring for the Lord? I'm gonna bless you. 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 Hold your offering, hold your tithe, hold your what I say, action de grâce. I don't know what you bring for the Lord. The way you remember Him, the way He put in your heart, and what you bring. I'm gonna bless you. Lord, look the hands of your children. They lift these hands on your throne. You can see their hearts. You can see, oh Lord, their will to obey to your words. Because you are the one said to your word that bring in my house all the offering and all the tithes. They obey, they bring this on your throne, Lord. Bless them. Bless them and not let the spirit, devourer spirit, to destroy their finance or their job. Others people, they can be jobless, but not them, Lord. In the place they are working, your favor will be there. They will work. They will work and they will receive their salary normally in the name of Jesus Christ. Even others places collapse, but the place your children are working, Lord, will not collapse in the name of Jesus Christ. Because they are faithful in their tithe, they are faithful in the offering, Lord. And you love the cheerful giver. You will protect them. You will save their finance. And you will bless them in their basket, Lord. Nothing will lack because you are our shepherd. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen. God bless you. Nani akokani na yo yozali mosantue kumama na yo Yahweh, Yahweh, kumama, Yahweh, Yahweh, kumama. na yembeli yo Hallelujah. motako kumama zambe na nguya na sanjoli yo kumama na yo Yahweh. Yahweh, kumama. Yahweh, Yahweh, kumama. Amen. Yahweh. Okay, we are in the end of our program. I'm going to remind you about prayer and fasting, the third Saturday. This will be 20. On 20? Yes, on 20. On 20, put this in your calendar or agenda. We have prayer and fasting in this place from 10 to 3 o'clock. It's better to have live prayer. Amen? Prayer. After this prayer of Saturday 20, we go to Shiki evangelization. If you want to participate also, it's no problem. Put this in your plan. This is also one of sign of commitment. Put this in your plan. Say, Lord, I will go evangelize in Shiki. We don't know which person we can meet there. But I'm telling you, to go outside is so important. Not stay only here. If you stay only here, this is not the church of Jesus Christ. Jesus Christ say, you cannot take the light, put under the table. No, the light have to be on top of table. Everybody have to see this light. He say, my church will be built on the top of mountain. Everybody can see. Everybody can see.
Because Jesus wants to save everybody. Say, on the cross, I didn't die only for few people. No, I died for everybody. Amen. Okay, let's stand up and we're going to pray. We lift our hands up to receive the blessing of the Lord. Ok. Dieu de gloire, Dieu de paix, je te bénis, je te glorifie, Papa. Merci, Yahweh. Nous n'étions pas venus au devant des normes, mais nous étions venus dans ta présence, Père éternel. Et Père, toi, tu nous as parlé, mon Dieu, mon roi. Merci, Yahweh. Merci pour les plans que tu avais déjà établis, Père éternel. Nous entrons que dans ces plans, Père éternel, pour accomplir ta volonté, mon Dieu, mon roi. Mais tu nous as donné, Père éternel, le libre choix de choisir, Père éternel. Et nous avons décidé, nous avons choisi de te suivre, d'avoir accepté dans notre vie comme Seigneur et Sauveur. Oui, Père éternel, nous voulons faire ta volonté, de sorte qu'en ce jour-là, quand tu reviendras, que tu puisses nous récompenser, Père éternel, que nous ne puissions pas dire nous avons travaillé en vain, ou nous avons travaillé hors de ton plan, Yahweh. Aide-nous toujours à travers ton Esprit Saint. Esprit Saint, tu es là, the same way you guide, you lead the first disciple in this time. You can lead us also in this 21st century because we accept to be in this plan. We accept to commit to you, Lord, in your job, to your church. And the way your church will be increased, member will increase, will touch others, more souls to bring to you. And the day will come back, nobody will have reason to say, I didn't listen to this word of God. Give us the opportunity, open the door again, Lord. Give us what I can say, all the possibility, media, radio, TV. That is our vision, Lord. If we can have it, we will evangelize in this country. We will say something in this country, Lord. Nothing is impossible to you, Lord. Nothing is impossible. If in Congo, I know about the TV, Christian TV. In America, I know about Christian TV. In Philippines, I know about Christian TV. And you can do that also in Japan. You can do that, Lord. Nothing is impossible to you. And we accept, we decide that you want to be in your plan. You want to do something for your kingdom, Lord. We receive all this blessing, Lord, in the name of Jesus Christ. Bless my brother, bless my sister, Lord. Even the way to go back home, let the angel be around to them to protect them. We will meet again next Sunday. We will worship you, we will praise you. We will say, God, you are so good. In the name of Jesus Christ, I bless you. Amen. Amen, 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 amen. God bless you.